Ассаламу алейкум, құрметлі жамағат, эфирде жаңылықпа, студияда Жұққалан Орыслан. Озан күлледе республикабыздың ішінде болған әммағаналы жаңылықпар үшінен қысқайтып білдірілге іздейдіз. Кече қарачайда коронавирус аурудан сақлануға медицина құлықчылаба бірге анда жашаған милетті үрге тұрып ұлы есп өлгенділі. Қарачай театрын артистлері бұл кеслерін ішлерін Эбзеваны Шахарбиіні «Хамамны директоры» деген комедия спектаклін жаңыртып саладыла. Жаш адамлан арасында бокстан Шымал Кавказын беріншілігін аталып, Грозын шахарда барған әрішуледе Тамбилан Аскер алчыбы орынға е болып қайтқанды. Біздің республикада коронавирус кең жайылғаны себепле адамла көп ауырып башлағандыла. Кече Қарачай районында бұ аурудан ауруғаллаға болушылық өту жаныбыла поликлиникада аралық құралғанды. Анан жәңілі болушылықны медицина құлықчылары әлдеге айланып ауруғаллаға болушадыла. Чөчелан Ахмат анда болып қапар алып қайтқанды. Бүтін дүнияны басылық үстеген коронавирус деген ауру, біздің республикада да адамларының саулықтарына ұлы заран салғанда қалмай, алана дүнияларын дауыштырады. Бүтеуда, Қарасай, Черкесияда бұ екі күннің ішіне 86 адамға ауру тигенді. Аланы бір қауымлары үйлерінде, бірселе де госпиталда саулықларына қаратадыла. Кече Қарасай районда ауруғалланы ашықлап, алаға болушылық берген аралық кол-центр деп ашылғанды. Жаз башында ауру келіп башлағанда бек жүнчуғанек. Қалай дарманлабла сауетерге адамланы аңлай алмай көп жүнчудық, потому что қар ай сайын бірер жаңы дарманны шығарып барайылы. Енді мұның бұла етегіз, енді мұның бұла лечитет дегіз деп, айынды уақ білімі біз көпті о жаным бұла. Адам бір-біріне жұқтырып, жайып бармасыша. Ен бірінші мадар олды. Ол немелені саблюдат етселі ауру да жайылмайын барлықты. Адамланы үйлерінде кеслерін ауырып қойып ұлтұрмаймыз. Барып, қарап, леченияларында корректировать етіп, звоноклабла да, хаманда да звонит етіп, хапарлы болып тұрабыз. Ол центрі бізге кол-центр дейбіз районда. Ол бұртта четко ішлейді, Аллах айтса. Мұннан арыда ішлер етті. Поликлиниканың ішіне кіргелі оғынақ, алайда медицина құлықшы алыңа шығып, температураны үлтелейді. Қолларыңа да антисептика суыны құйып, жұтырады. Коронавирустан ауырып сау болған адам больницадан бері шықса, жашауға жаңы туғанша болады. Біз аллай адамға түйіп, аннан да хабар сордық. Ашарықның мағанасын аңламай тәбірегенім, жуа шай алмай. Аннан температурам көтіріліп тәбіреген еді. Сонра үйдегілі докторға барайық, дейлі де алып келелі де бұлайда, қытыға салға керек деп, қыты салғаларында бамана ауырып шыққан дейлі. Скорый помощьны организовать етіп, реанимационный машинаны алып кетерлі. Мен жөз жолда бар айсымы таштай бар ем уже. Ары жеткеннен сонра реанимацияға салдыла, айдан артық жаттым реанимацияда. Ну, мұны айтқанда қиынды, көп адамла малайда ауырып, өрілерін алыла шашып өлі елді. Ауруының қиылығынан, ақылларынан тайшып, или комаға түші елді, или алай, ауырған, ауышқалла көп оғына елді. Бір-бірлі қайдам инанмақтық етіп, бұл маска деген чөтіні, перчаткала, дистанция. Амалы болған кесіні үйінден шықмазға керекті. Қайдам ол антисептикті біле. Инанмайын, политика қатерлі, қайдам разыны болмаған алдауық пасланияла келелі де бұл телефонлыға малаға инанып, кесілеріні башыларына қиылық алалы. Өлгерлеріні көре тұр олайына. Айдан бір талай адамымыз, біз мүйірден де бір талай адамымыз өлгелі. Кіші қарнашым қатын өлді, атамы қарнашымдан туған, анамы қарнашымдан туған, байротының қарнашымы қатын, бір талай адамына сұрадық біз. О себептен Аллах сыла сақланайық барымызда. Аллахны бұйыруы болмаған затты олмайды, мүмілет де кесін сақлаға керек, инанырға керекті. Саулық сақлаған ұрашыларымызға, жанларын қалларын аямай, мол отқа жаныңа кіріп, кеслерін жашауларыла рискават етіп, күрешкен адамдан айтқаларын етерге керекті. Қыралымыз қалай условиямен кесімі ауырып Қарачай ва Черкесияда ол госпитальда жатқаны малайда ол чөтті көрмесем, никогда в жизни
тау миллетни гитче республика чыктарлай организациясы болуктаалай күчлүү дарман ар 6 саат сайын врачынан баштап техникасына дере уштурулуп барыйерле. Эртемне кадар реанимацияда бол иштеген врачлар эртемне кадар да шиндик жок отурган келип сүйөлдүлө 16 сааттын үстүнөн сүйөлүп турууда. Ар адам да кесин башын сакларга керекти. Ар адам да. Айтылганды барсын этерге керекти. Боюн түрлү бир милетке берилмеген савлайм жер үстүнө берилген кыйынлыкты бул. Болгон милетке да уруйду. Кече Карачай районуна баш врачы Жаттоланы Магометтин жашы Ислам була реаниматолог Борлакланы Магомет кол центр деп ауруганларга караган штаб кураганлы милетке тынчырак болганды. Мында 3 скорый бригада иштейди. Аланы ачыклап үйлөрүнө барып, ар не керектерине карап, алынан башлап ахырына дере иштерин бажарадылар. Биз аланын үстүнөн келдир берүүлөрүбүздө толугу капар айтыракбыз. Биздин да айтырыбыз докторлу айтканча, ишке барсаңыз да, эшикке чыксаңыз да, бетиңизге маска салып жүрүңүз. Чопчулан Ахмат Берденен, Расул Жаңылыкла. Карачай театры быйыл кесени сезонун ачарга азыр болот. Эбзеван Шахарбини хамамны директору деген пьесасын кычыэрни халк артисти Гочаван Руслан аны жаңыртып музыкальный комедия этип көргүзүргө изледи. Халкечтен Зумрат Алаба бирге артистлерине азырлануларына да карап хабар алып келгенди. Белгили драматург Эбзелени Шахарби жазган. Аңа да белгили режиссерубуз Алилени Шахарби башчылык этип, хамамны директору деген спектакль биринчи кере сахнага 1975 жыл салынганды. Арадан көп заман кеткенди. Алай болса да караучула ол спектакльни сүйгеллей калгандыла. Көп заман кетсе да мапсаатчыкта Карачай Черкес Республика була. Кабартымалкар Республиканы халк артисти Гочаван Руслан аны бир түрлү этип, жаңыртып, жаңыдан комедияны салырга излейди. Алайды да бүтөө милletiбиз эмде караучула бек кубангандыла. Карачай драма театрынын сахнасына хамамны директору деген белгили комедия кайтканына. Театр биздин жашообуздун күзгүсүдө, халкыбыздын культура байлыгын көлтүрөдү, өмүрлөгө белгили да этеди. Эрте замандарда салынган спектакльлерди адамлар бүгүн да тансыктайдылар. Руслан, калай эсиңе келди? Кадар жылда өткөндөн соң мабу белгили комедияны жаңы түрлөндүрүп этерге. Зумрат, ол кесе алына келип калмайды алай. Ол талай жылыны акылында башында айланып турса, Олу затла, аны да келеді ол. Сөз үшін 1975 жыл мен ойнамаған ма. 1987 жыл аны башқа вариантында мен Качегарының ролін Қаражашыны ойнап, Джиммини, Акбаля Назретта хамам директорын ойнаған. Аланы ойнап, біз бір мінден артық кері ойнағанбыз әлдері бізді. Ставрополь қарайда да, Қабартымалқа республикада да, кесі бізді, областымызда, республикамызда. Енді ол мені башымдан янып тұрыйды. Мен кесімі шоуларымы андан үзікчүклені алып, көгіскерлей тұрыйым. Не одағы да бізді әртісілі, Батчалан Тамара Жәндетті болсын, бенефісін еткен сағатта. Аңға да үзікчүк андан алып, кесекчік. Алай-алай етіп, аны былай, бүтөлейді ол спектакль жазылмағанды. Бүтөлейді. Малында бір күсокчук, мұндан бір күсокчук, алай-алай ете келіп, ол башында не анатурады да сонра, білмейм Аллахыны бұйырған алай болды рет, бұ пандемия деген чықты да бізге, бізіне үйге ашырдыла, ішке чығармадыла. Хамзат, Руслан Хамзат режиссері бұз саны бұла сөйлешемеді, келмен бір жазып көрейім, сен де бір оқырса да. Не болу осе де, ол немені үсінден, хамамды ішінде болған затыланы, деймі де айтама, ма бұны темаға, бұ темаға, деймі де. Көр дейді де, малай да, екі екінің ішіне мен мұны жазамана келтереме де көгістеме. Оқыйды, жаратат, жаңыдан дағы да қошабыз, ішілемеген сағатымызды аны ба көрешіп тұрғанбыз. Бұ екі сағат барған неме болықты спектакль комедия. Комедияны режиссеру Россия Федерацияны культурасының мақтаулы құлықчысы Орысланы Хамза атты. Основная тема – коррупция. Осы атта коррупция сөйлешмейік. Коррупцияны осы атта қошамыз. Бұлай мұнда ойнаған артистілер көліңе жетемілі Хамза ат. Қошылып баратта ойнағалылары. Осат. Айна аяғына уже билекпиз. Жаратсагыз. Адамлар вообще театрга таасык болуп талар эди. Театрлар жок деп саат. Ишлемейли уже кеп немен. Ол Москвага барып келдик, Дагестанга барып келдик, андан бери чөйөбүз.
адамлавак саклайды, конечно. Халкыбызны фахмул артистлери көптүле. Бу комедияда ойнагалган арасында көп жылланы караучуланы куандырып турган адамла бардыла. Аланы бири Россия Федерациянын мактаулуу артисти Темрезлен Русланды. Иги түрлөндүргөн биз муну алгын эме түлдү. Ма бүгүнгө көрө, бүгүн болгон заттын үстүнөн салына турады. Миллет жаратырык бул деп турабыз. Эме калай болгонун билмейбиз мындан ары. Эме көп затын түрлөндүргөн биз. Бу музыкалы комедия болганы себепле мында жаш жырчылар да ойнойдулар. Алада театрны жашауына түрү кошуладылар. Бек жаратама, бек куанама бу ролну мени бергенлерине кесими жаңы бетте жаңы ролда кесими көрүргө излейми. Биринчи кере ойнойма булай жоопту ролну көрөйк. Калай болдубасы да. Хамамны директор деген музыкалы комедия адамланын бүгүн жашауларын күзгүдө чекөргүзеди. Анда ойнаган артистле кесилеринин ролдорун карагаллага толу жеттирирше алай ойнойдулар. Биздин миллетибиздин фахмул артисти, Карачай театрынын тамадасы Гочиялан Русланы башчылыгы болуп этилген бу комедия Чапай элинин жарыклык үйүндө 6 ноябрда 3 саатта болуптур. Хамамны директор деген миллет сүйген комедияга комиссия була бирге министерстволордон, түрлү-түрлү жамаат организациялардан адамла келип караарыктылар. Халкечилени Зумрат Бирдилан Расул жаңылыклар. Баалы караучулар, эндуа сизине хаба болуунусунан берүүгө карарга чакырабыз. Тауларыбыз алтын качыны ачык күнлөрүн жибериме жылылыкны саклайдылар. Республикабыздын ичинде бүтөө да орто тергөө бүлө албайтсак, күндүз эллерибизде, шаһарларыбызда 20-25 градус жылылык сакланады. Ал аяк кечесинде жылуу 6-8 градуска дейин түшөдү. Тау районунда бүгүн күн булуттуу, анга көрө жылылык да төбөндү. 16-17 градус болуптур. Черкесск шаһарында бүгүн күн ачык болгону себепле жылылык 21-25 градуска дейин жетеди. МЧС-нын кулукчулары тауларга сууга барганларын, кесилерин оттан, суудан сакталганда бирге табигатка заран түшүрмөскө керектигин эслерине салады. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Спорт жаңылыклар. Жаш адамдардын арасында бокстан Шымал Кавказдын биринчилигине аталып барган элешүүлөрдө Тамбилан Аскер алчы болгонду. Жанкезлан Медина аңга аталган кубанычта болуп, хабар алып келгенди. Тамбилан Аскер жумдурук түйүш боксто күрөшкөлү 6 жыл болду. Кыска замандын ичинде төзүмлүгү сынамы бул сээрсиндире улуу жетишмелиги жеткенди. Тамбилар бир-бирин туткан, жаклаган, керек күн бир-бирине билек даган боло билген тукумдуу. Ма бүгүн байрамда ул залга шагатлык этти. Тукумдуу тамадасы улуу иш сынамы болгон адам Карачайнын оңлуу адамдарынын бири Магометни Жашырли Ван Хажи Аскерни жетишмелерине кубанганларын да билдире алгышлады. Бек улуу соревнованияларын да хорлады, куандык, телевизорду карап турдук. Эмне телевизорден карап турмайын, булай кесимлер да түбөп, таанышкан деп көл да берип, алгыш да беретейик деп бүгүн да жыйылганыбыздын маанасы болду. СКФУ'да өткөн күчлүү кыйын эрешүүлөрдө Тамбилан Аскер күмүш медалга ээ болгонда калмай, бөлөк замандан Грозныйда өткөн эресей арасы А класс эрешүүлөрдө Чечен Республиканын башчысы Кадыров Рамзанны өчүн хорлоп, жаш спортчу эресей арасы чемпионатта түйүшүрүктү. Ол эрешүүлө Оренбург шаһарында өтөрүктүлө. Миллетибизди кубандырды. Аллах разы болсун Аскерге, Тамбилана. Миллеттин атын айттырды, тукумун атын айттырды. Бек өкмөнүп турабыз. Булай жаштарыбыз көп болсунла, бардыла, энттенден да көп болуп кубандырчы, Аллах насип берсин аларга. Аскерин алгышларга келген сыйлы адамдардын ичинде Шымал Кавказдын мусулмандарынын координатун аралыгынын башчысы Бердилан Исмаил Хажи да бар эди. Ол жаш спортчунун жетишмелерине кубанганын айтты. Аскерине атасын, анасын, эмне да аны тренери Халкечилени Элбрусну Карачай Черкес Республиканын координатун аралыгынын медалдары менен саугалады. Мунун маанасы бурдулду. Нече десең, муну биз көрүп сыйламасак,
Чырттан да бір адам келіп, біздің сыйымызды көтерілік түйілді. Біз мабылла жашыларымызды сыйларға керекпіз. Болушуға керекпіз. Керті милетімізді атын айттырғалла мабыллалла. Бұла бұла қалмайын, бұланы аталары, аналары, мабыланы да бір долдымақ аналары барды. Мабсағатта бұ жашыларымыз көбісі орамда иланып тұрады. Bu telefonlara da karab, anda ne köreyik, ne teyik de bu internet de var olsun. Katışıp para turar. Manı bağrısından da beri aylanıp, mabılla caşlarımız köp buluşu Allah ona sun versin. Askerine alkışlarına köp adam kelgen edilir. Karaçayalan Halk Birleşini tamadasını zamestiteli Butarşlanı Süleyman Hacı Birleşini atından hürmet kağıt berip köp jılı söz aytdı. Respublikanı parlamentinden kelgen maqtav kağıtlarında okup berdile. Tambi tukumlu tamadası Tambilanı Livon tukumlu atından konvertte berip maqtav kağıtla da sauğaladı. Enta ulu jetişimle saklaybız Allah boluşsun dedi. Анаса атасыне көп күрешселе да, аскерні спортқа сүмекілгілі болғаны себеплі болыр еді, аны қой алмады. Эндуа жашыларын жетішімлерін көріп, ата ана да қуанадыла. Мен не алайды? Анам дейді, бір жылды мене еркелік берді. Болсам болдым, болмасам, мауқы оқаплан әлтіп, чүге тақтым. Бұрылып та қарамаз ма дейді. Не болса да бір көрейік дей бізді. Бүгінге дәрі жетіп барады. Қояр ақылда жоқ, неме де жоқ. Эльбрусның күчеді ол барды. Жиылуда әскерге аны тренер Эльбрусқа көп жылы сөз айтылды. Енді біз аладан әресейіні әрешуледі қорлам орын алып, жұртымызның білетімізіні атын егібіла айттырып, қуандырыла деп ұшанып сақлайбыз. Жанкөз Әлімедина Харченко, Руслан Жаңғылықла, Черкес шахар. Бағалы қараушылар, біз мұны ба жаңылық паны бошайбыз. Сіздің ой рекламадан сонра қарайчай тілді берулерімізге қарарға шақырабыз. Алла милеті бізіне көшкіншілігіне аталғандыла. Сау қалығыз, әсен көрішейік.